Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar aijja Burmese Rohingya Organization UK r báiyain bóinain, añára yián mazé dola óiyi dé ekkán moksud loi. Ki buli hoilé, añárar báiyain bóinain aijja Bangladecót 10 lak asó, onorá beggúnor ekkán aijja dinnuwar mazé, zennúa niki Rohingya Genocide Remembrance Day hoiyáre 4 bosóror din óiye. Kiyólla 4 bosóror din buli hoilé, 2017-or mazé Bormar zalem militariye añárar báiyain bóinain bicí maincóre zulum goijjé, especially zeddúr añárattú information asé, iín loi hoitó sailé 20,000 lóti maincóre mari félaiyé. Bicí añárar bóinain ókkolore ottisar goijjé Bormar militariye. Beca beci gura fuain ókkolore oinor mazé mela diyé. 400-or uore añárar fara ókkolore, zennán añárar ekkán woton zagar mazé asé, añárar meçi, añárar fara ókkolore tará deki zalai di baade añárar beca beci luksan goijjé. Zennán deki intentionally destroying community buli hoó, ekkán deki Bormar militariye ereda gorí añárar koumore hótom goríballa ekkán, tará ekkán endilla ekkán deki ereda loi goijjé dé átalla, yiánore genocide buli hoó Ingrasor mazé. Átalla buli añárar koum hótom goijjé dé genocide deki hoiyére aijja deki añára yián mazé ki buli hoilé 4 bosóror din hísabe añára onoráre ekkán añárar ferecani gánore zahér gorír, onoráre añára monot gorír, onorá ze duk faiyó, ze mair háiyo, onoráre beca beci zulum ókkol goijjé. Añára bidiyóttu dekkí, añárar báiyain bóinain beca beci Bangladec zaiyóre onorár loi lot faiyé. Iínoré añára honódin forai no faijjúm, añára honódin no foraiyúm. Incáalla, yíanolla buli aijja añára Londonot así de ítara, aijja deki oinno dec ókkolot beca beci Rohingya báiyain bóinain ókkol asé, organization ókkol asé, beggúne ekkán kucícot asé. Ki buli hoilé añára beggúne ekkán saáijje jinis, añáráre ze zulum goijjé, zulum yíanor insáf faa foribó. Ei insáfolla buli añára beci kucíc gorír. Añára duniya ze government ókkol asé, ar duniyar mazé zendilla ICC, ICJ, Argentinar mazé endilla court-or mazé añárattú case ókkol asé, especially Argentinar mazé añára Burmese Rohingya Organization UK case ekkán file goijjí, yíano ekkán soler, ICJ mazé yó ehón genocide case ekkán soler, ICC mazé yó Bormar military lla deportation case buli hoiyére aijja edún maincóre zulum gorí durai diyé de yíanolla case ekkán soler, tinnán case soler. Yián óiye de Bormar mazé honó koumolla no, aijja añárar koumore duniyaye insáf faibálla kucícor mazé asé. Duniyar mazé beca beci manúic añárar koumore ekkán ador muhábbot loi saát den dilla manúic ókkol asé. Añárar koumor hók faibálla beca beci kucíc goródde asé. Montor thaim ki lamba lager. Onorá ze sobor gorór, soboror mazé táko. Ar ze decór mazé onorá asó, Bangladecór mazé ijjotor sáte cúndor gorí deki e decór ain kanunoré mani onorá cúndor gorí táko. Añárar hók faibálla, añáráre ze zulum goijjé, zulum yíanor insáf faibálla, aijja deki añárar maa bóinain onorá ze zulum ókkol faiyó, yíanolla sóiyi insáf, añárar meçir mazé, añárar wotónot zaiyáre añárar hók loi faribálla, incáalla añára kucíc goijjúm. Age yó goijjí, ehóno gorí, sámme yó zendilla añárar zetodin niki hók no fai, añárar wotónot zai no fari, añárar meçir mazé, añárar decór, añára uggúa tháinta, añára native decóttiya, añárar citizen hísabe añára zodi ín no failé añára no zaiyúm, hámaka añárar hók añárattú faa foribó. Incáalla añára deki eddin añárar decór mazé zai faijjúm buli beggúne añára acá gorír. Añárattú Alla asé, Allattú añára dua magi. Añárar ze ekkán hálot asé, hálot gán bodolibálla, añárar hók gán faibálla, insáf faibálla. Ar mata onoráre yiántu hoóijje ki, añára beggúlun yiáñt boiccí de báiyain bóinain, onoráre duar mazé añára monot gorír, onorá ze ferecanit mazé asó, añára ferecani yíanor mazé onoráre zahér gorí, onorár fúañti añára yó ferecanit así. Añára honó aijja Londonot táikki buli honó, añára honó onoráre forai félai de no, onorár hók faibálla, onorár deki ze insáf faibálla, iínolla añára Allar torfóttu dua gorír. dua magir. Incáallah añára kucíc gorát táikkúm. Onorá beggúnoré aijja 4 lombor, 4 bosór Rohingya Genocide Remembrance Day, aijja Ogostor 25 tarík, 2021 mazé añára deki yián onoráre añárar ekkán solidarity, añárar báiyain bóinaindóre añára message gán pass gorír. Beggúnoré añára Burmese Rohingya Organization UK torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá beggúne añáráre duar mazé monot goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ ဒီကနေ့ကျင်းပတဲ့အခမ်းအနားက ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးများအတွက် အင်မတန်အရေးကြီးတဲ့ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု အောက်မေ့ဖွယ်အခမ်းအနားဖြစ်ပါတယ်။ လွန်ခဲ့တဲ့ 4 နှစ်အချိန်မှာ ကျမတို့ TV ဖန်သားပြင်ပေါ်မှာ လူတွေဟာ အစုလိုက်အပြုံလိုက် ထွက်ပြေးရတာတွေ၊ ကျမတို့ community ထဲက တကယ်ဖြစ်ပျက်နေတာတွေကို မြင်တွေ့ခဲ့ရတယ်။ လွန်ခဲ့တဲ့ 4 နှစ်တုန်းက အဖြစ်အပျက်တွေက အင်တာနက်ကြောင့် လူသိများခဲ့တယ်။ လူအများစုကတော့ genocide ဆိုရင် 2017 ဩဂုတ်လ 27 ရက်နေ့လို့ အကြမ်းဖျင်းမှတ်ယူကြတယ်။ ရိုဟင်ဂျာတွေ မူလဗုဒ္ဓတိုင်းရင်းသားဖြစ်တဲ့ အခုရခိုင်ပြည်နယ်လို့ လူသိများတဲ့ အာရကန်မြေပေါ်မှာ မြန်မာစစ်တပ်က ရိုဟင်ဂျာတွေကို လူမဆန်စွာ ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်သတ်ဖြတ်လို့ အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံမှာ သွားရောက်ခိုလှုံရတာ 2017 မှာ စတင်ခဲ့တာမဟုတ်သလို ပထမအကြိမ်လည်း မဟုတ်ပါဘူး။ 1978 ခုနှစ်ကစပြီး အကြိမ်များစွာရှိနေပါပြီ။ 1980 ခုနှစ်ထဲကစပြီး အခုအချိန်ထိ ရိုဟင်ဂျာတွေ အေးအေးချမ်းချမ်း နေခဲ့ရတာဆိုတာ မရှိခဲ့ဘူး။ မြန်မာစစ်တပ်က စီမံကိန်းပေါင်းစုံ ရေးဆွဲပြီး ရိုဟင်ဂျာတွေကို သတ်ဖြတ်ခဲ့တယ်။ တန်ဖိုးရှိတဲ့လူတွေရဲ့အသက် ထောင်သောင်းချီ ဆုံးရှုံးခဲ့တယ်။ အခုလည်း လူ 1 သန်းကျော် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာ ဒုက္ခပေါင်းစုံနဲ့နေရတာ 4 နှစ်ပြည့်ပါပြီ။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံမှာ ခိုလှုံနေတဲ့ဒုက္ခသည်အကြောင်း ပြောမယ်ဆိုရင် စစ်တွေနဲ့ အခြားမြို့တွေမှာ ဒုက္ခသည်စခန်းထဲ ပိတ်လှောင်ခံနေရတဲ့ 1 သိန်းခွဲကျော် ဒုက္ခသည်တွေရဲ့အကြောင်းကိုလည်း သတိရဖို့လိုပါမယ်။ 2012 ခုနှစ်ကစပြီး အခုဆိုရင် 9 နှစ်ကျော်ပါပြီ။ ကျမတို့ ဘိုးဘွားပိုင်ဆိုင်ခဲ့တဲ့ အိုးအိမ်မြေတွေပေါ်က ဆွဲထုတ်ပြီးတော့ အိုးအိမ်မဲ့ဘဝကို တွန်းပို့ခြင်းခံခဲ့ရတာပါ။ လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်တွေတုန်းက ရိုဟင်ဂျာတွေနဲ့ အခြားလူမျိုးစုငယ်တွေသာ မြန်မာစစ်တပ်ရဲ့ ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်မှုတွေကို ခံခဲ့ရပေမဲ့ ဒီနှစ်မှာတော့ စစ်တပ်က အာဏာသိမ်းပြီးနောက်ပိုင်း တစ်တိုင်းပြည်လုံး ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်မှုပေါင်းစုံ ခံစားနေရတယ်။ ကျမတို့ အာရကန်မှာ ကြုံတွေ့ရတဲ့ အဖြစ်ဆိုးတွေကို တစ်တိုင်းပြည်လုံး အတိုင်းအတာနဲ့ ခံစားနေရတယ်။ ဒီလို ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်မှုတွေ၊ သတ်ဖြတ်မှုတွေကို ကျမတို့ ဆယ်စုနှစ်ချီ ခံစားလာရတော့ အခုမှ ခံစားရသူတွေရဲ့ ရင်ထဲမှာ ဘယ်လိုနာကျင်နေမယ်ဆိုတာ ကျမတို့ ကိုယ်ချင်းစာ နားလည်ပါတယ်။ အာဏာယူနေတဲ့ စစ်တပ်ကို ငြိမ်းချမ်းစွာ ချီတက်ဆန္ဒပြပြီး တော်လှန်နေတဲ့ လူငယ်လူရွယ်တွေကို ရက်ရက်စက်စက် သတ်ဖြတ်နေရုံတင်မက ကမ္ဘာအဝန်း ကြုံတွေ့နေရတဲ့ ကိုဗစ်ရောဂါဆိုးကြီးကို လက်နက်သဖွယ် အသုံးချပြီး ရောဂါဝေဒနာ ခံစားနေရသူတွေကို ဆေးကုသခွင့်မပေးဘဲ အသက်ဆုံးရှုံးသွားအောင် တမင်လုပ်တာတွေကို တွေ့ရပြီး ပိုပြီးတော့ စိတ်မကောင်း ဖြစ်မိပါတယ်။ ကိုဗစ်ရောဂါကို လက်နက်သဖွယ် အသုံးချလို့ အသက်မဆုံးရှုံးသင့်ဘဲ ဆုံးရှုံးသွားတဲ့ထဲမှာ ကျမရဲ့ ဆွေမျိုးရင်းချာတွေ၊ မိတ်ဆွေတွေလည်း အများကြီးပါပါတယ်။ ဆုံးရှုံးသွားသူအားလုံးရဲ့ မိတ်ဆွေတွေ၊ မိသားစုတွေနဲ့အတူ ကျမတို့လည်း ထပ်တူထပ်မျှ ဝမ်းနည်းကြေကွဲရပါတယ်။ အခုအချိန်မှာ ကျမတို့အားလုံး သိနေဖို့လိုတာက မင်းအောင်လှိုင်ဦးစီးတဲ့ စစ်တပ်က မြန်မာနိုင်ငံတွင်းမှာရှိတဲ့ ပြည်သူအားလုံးရဲ့ ဘုံရန်သူဖြစ်တယ်ဆိုတာပါပဲ။ လူမျိုးမတူလို့၊ ဘာသာမတူလို့ ခွဲခြားနေမယ်ဆိုရင် စည်းလုံးမှုကို ဘယ်တော့မှ တည်ဆောက်လို့ရမှာ မဟုတ်သလို တော်လှန်ရေးလည်း အောင်မြင်ဖို့ အလားအလာ နည်းပါးသွားပါမယ်။ ကျမတို့ ရိုဟင်ဂျာတွေအနေနဲ့ နွေဦးတော်လှန်ရေး စတင်တဲ့နေ့ကတည်းက မြန်မာပြည်သူပြည်သားအားလုံးနဲ့အတူရှိနေကြောင်း ထုတ်ဖော်ပြသခဲ့တယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဒုက္ခသည်စခန်းတွေမှာ ဆင်းရဲဒုက္ခပေါင်းစုံနဲ့ နေနေရပေမဲ့လည်း လက်သုံးချောင်းထောင် ဆန္ဒပြခဲ့တယ်။ မြန်မာပြည်သူလူထုနဲ့အတူ ရပ်တည်ကြောင်း ပြသခဲ့တယ်။ ရိုဟင်ဂျာအရေး လှုပ်ရှားနေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေလည်း မြန်မာနိုင်ငံမှာ အာဏာရှင်စနစ် အမြစ်ပြတ်ရေးအတွက် အဖက်ဖက်ကနေ တတ်နိုင်သလောက် ဝိုင်းဝန်းကူညီနေကြတယ်။ စစ်အာဏာရှင်တွေ လက်အောက်မှာ ဒုက္ခသည်တွေ မူရင်းနေရပ် ပြန်နိုင်ဖို့ကိစ္စက လွယ်ကူမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတာ လူတိုင်းနားလည်ကြပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ တော်လှန်ရေးအပြီးမှာ မတရားမှုပေါင်းစုံခံခဲ့ရတဲ့ ရိုဟင်ဂျာများအတွက် တရားမျှတမှုရရှိအောင် ဆောင်ရွက်ပေးဖို့က အင်မတန်အရေးကြီးပါတယ်။ လွန်ခဲ့တဲ့ ဆယ်စုနှစ်ပေါင်းများစွာကတည်းက မတရားခံခဲ့ရတာတွေအားလုံးအတွက် တရားမျှတမှုရရှိဖို့လိုပါတယ်။ ကိုယ်က တရားမျှတမှုဘက်မှာ ရှိနေမှသာ ကိုယ့်အတွက် တရားမျှတမှုရမယ်ဆိုတာ ကျမတို့ယုံကြည်သလို အများစုလည်း ယုံကြည်နေပြီလို့ ယူဆပါတယ်။ ကမ္ဘာမှာ မတရားမှုပေါင်းစုံ ဖြစ်ခဲ့တယ်။ တန်ဖိုးရှိတဲ့အသက်တွေ များစွာ ဆုံးရှုံးခဲ့ကြတယ်။ မိဘမဲ့သွားတဲ့ ကလေးတွေ၊ ကိုယ်လက်အင်္ဂါ ဆုံးရှုံးသွားသူတွေ မရေမတွက်နိုင်အောင်ပါပဲ။ ကျမတို့ အသိုင်းအဝိုင်းမှာလည်း အများကြီးပါပဲ။ အခု တစ်နိုင်ငံလုံးမှာလည်း အများကြီးပဲ။ မတရားမှုကို ကျူးလွန်သူတွေက ဆယ်စုနှစ်ချီပြီးတော့ မတရားမှု ဆက်တိုက်လုပ်နိုင်တယ်ဆိုရင်တောင် နောက်ဆုံးမှာတော့ မတရားကျူးလွန်သူတွေအတွက် ပေးဆပ်ရစမြဲ ဖြစ်ပါတယ်။ မတရားခံရသူတွေအားလုံး တရားမျှတမှုကို အချိန်ကာလတစ်ခုအကြာမှာ ရကြစမြဲပါ။ ဒါကြောင့် ကျမအနေနဲ့ နောက်ဆုံးပြောချင်တာက ဒုက္ခသည်စခန်းတွေမှာ ဆင်းရဲဒုက္ခပေါင်းစုံ ခံစားရ၊ ပညာတွေ သင်ခွင့်မရဘဲ ဆုံးရှုံးမှုပေါင်းစုံ ခံစားပြီး ခံစားနေရတဲ့ ကျမရဲ့ မောင်နှမတွေအားလုံး တစ်နေ့ ကျမတို့အားလုံး တရားမျှတမှု ရပါမယ်။ ကျမတို့ရဲ့ ဌာနေ အာရကန်မှာ ကျမတို့ ငြိမ်းချမ်းစွာ နေထိုင်ခွင့် ရပါမယ်။ ကျမတို့ကို မတရားလုပ်ခဲ့တဲ့ မြန်မာစစ်တပ်လည်း မတရားမှုအတွက် ပေးဆပ်ရပါမယ်။ အဲ့လိုပဲ မြန်မာတစ်ပြည်လုံးမှာ မတရားခံနေရတဲ့ မြန်မာပြည်သူလူထုအားလုံးလည်း တရားမျှတမှုကို ရပါမယ်။ နိဂုံးချုပ်အနေနဲ့ မတရားခံနေရသူများအားလုံးနဲ့ ကျမတို့ အမြဲအတူ ရှိနေပါမယ်။ ရှိနေပါတယ်။ တရားမျှတမှု ရရှိဖို့အတွက် ကျမတို့ တတ်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေ အမြဲကြိုးစားနေပါမယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are standing here today to commemorate 4 years since the onset of genocide against the Rohingya people in Myanmar on this day, the 25th of August. This particular date in history is a powerful reminder of the atrocities and hardship that Rohingya people have suffered from the hands of the Tatmadaw, who brutally oppressed and drove out the Rohingya from their home country over the years and continue to do so. It is difficult to forget the countless Rohingya who were displaced from their homes back in 2017 and now spend the rest of their lives in unhygienic, prison-like camps and continue to suffer from heinous conditions that no living human deserves. Over the last couple of years alone, the Rohingya have faced an onslaught of new struggles, from fires blazing and storms ravaging in refugee camps to battling COVID-19 with very little resources and medical support. Despite hitting the ever more important milestone of bringing the ICJ and ICC on board with the genocide committed in Myanmar, the Rohingya are still waiting for justice to be served by the international community. But the question is, how much longer can they wait? It is an exhausting feat for the Rohingya to raise their voices against injustice every year, only to be ignored and pushed aside when they need help the most. At the beginning of February, the world watched in horror as the military coup took place in Myanmar, and every person shook in fear for their futures and their livelihoods as a brutal dictatorship is established once more in a place they called home. Unfortunately, this is a horror the Rohingya people have known too well. Those who acted as bystanders to the genocide against the Rohingya now openly support our cause, as they have had an awakening to the Tatmadaw's cruel and unruly regime. Now it is more important than ever for every Myanmar citizen to realize that unless they band together and fight towards injustice, what happened to the Rohingya can happen to them too. From the 600,000 Rohingya who remain in Rakhine State to the countless Rohingya who have fled to other countries, our ultimate aim is to achieve justice for the Rohingya and bring them home to Myanmar safe and sound. We hope to see a day when the Rohingya can heal from the injustices they have faced, and we can all say, "Never again will a genocide be committed against our people." Thank you. Toi deki aijja fourth anniversary Rohingya Genocide Remembrance Day mazé añára deki Burmese Rohingya Organization UK torfóttu deki aññí deki Thungking Ziaul Goffare onoráre añárar ekkán ferecani zahér gorídde message ore Rohingya hotá loi aññí onoráre hoói. Añárar deki uggúa boro bóin, Siyama Dokila, Education Secretary, añárar bóini báiye deki Borma hotá loi Bormar community re uggúa message gán diyé. Ehón Bormar mazé ekkán ze hálot solor onorá hoói faro, yíanor babote añára zettó Bormar decót ekkán Bormar message loi diyé. Ar añára deki internationally ze insáf sair, internationally ze duraduri gorír, añáráttu Ingrazor mazé yó international community re ekkán message diya foredde yíanoré, añárar uggúa gura bóin Ridwana Jamale cúndor gorí Ingrazor mazé English ot message gán hoiyé. Toi beggúnoré deki añára Burmese Rohingya Organization UK member ókkolor torfóttu beggúnoré deki añára beggúne onoráre assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.